Ayer volví a caer. Caí sobre la hierba brizna de mi existencia. Caí y escuché los trozos de mí, una vasija que guarda sus pedazos en el fondo y en la oscura niebla. Ayer volví a caer como cuando nací, atada al cordón umbilical, y escuché mis huesos troceados. Hoy alguien me dijo, no, otra vez no, debes tener el corazón fracturado, por eso tus huesos son frágiles. Caí y vi cómo los ríos de mi cuerpo se estancan y se hinchan, la sangre burbujea adentro. ¿Se preguntará acaso sobre el camino desconocido? Ayer caí en cuenta que el cuerpo suena a tormenta, relámpago, a campana y ventisca. Volví a caer. Siempre caigo. Nunca sé cómo agarrarme de la tierra. Me aplasta mi peso y los huesos desgajan cantos. Crujen como cuando el intestino no termina de fermentar las emociones. La brizna de mi existencia me moja todo el cuerpo. Veo mis plumas pintarse de rojo. Soy un montón de sonidos roncos, desafinada de tanto andar sin vía precisa. Ayer caí y volví a sentir mi cuerpo. ¿Hasta cuándo permanecerá el dolor? No quiero que se vaya. Me gusta sentir esa inestabilidad en los ríos que me atraviesan. Ayer caí y hoy vuelvo con las alas rotas sobre brizna caudalosa, sobre hierba seca y cascadas fervientes. Estamos hechos de miles y miles de microfracturas. Para que los pedazos no desaparezcan, me envuelve un chumbi, me hace maitu. Maitu es volver a unir los pedazos que nos conforman. Maituay, hicharishka toyukunata kimichiway. Maituay para sostenerme, porque si no es así terminaré desbordada y sé que me estancaré en algún pozo de aguas verdes y ya no sabré volver. Maituay, recoge mis dedos y envuélvenme siempre sobre varias fajas de colores, sobre varios hilos sin destino. Ayer volví a caer sobre las plácidas alas de una mariposa y hoy intento mover las cuerdas desafinadas que llevo dentro. Hoy intenté cantar y hacer música de mí, pero sigo mirando mi cuerpo sobre plumas rojas y hierbas frescas kicharishka, arrullando sobre el vientre de un bosque. El verde siempre será una forma de llegar a casa.